bara kom ekki tilbúð sem ég var sáttur með þannig að víst, ég ákvað bara að koma heim og aðeins að úrslilla og sjá hvað gerist þau í framtíðinni. Og meni, ertu að hugsa þetta, að þú takir tímabilið hér á Íslandi eða, þú veist, leitar hugurinn eða þú út, meni, hvar er hugurinn? Eins og staðinni núna ég bara inn á Íslandi og reyna að gera það sem ég get til að hjálpa liðin minn að vinna en veist, auðvitað sjálfsu sem atvinnumaður að leita hugurinn alltaf út þannig að eins og staðinni núna þá ég bara hérna að spila körfubolta á Íslandi og svo sjá hvað gerist í framhaldinu. Og þín hérna heilsa og annað, hvernig er hún? Ertu bara 100% klár í slaginn? Hún er bara góð sko, maður er bara flottur og tilbúin í hvað sem er sko. Þín markmið, kannski bæði persónulega og þá og fyrir hönd liðsins, hvernig sérðu veturinn fyrir þér? Ég held að ég var ekkert að koma í eitthvað leið á Íslandi nema að sjónarhornin væri bara augun og titilinn sko og veist, ég var að ljúga að ég myndi segja eitthvað annað en það þannig að augun mín eru bara beinlegis á titilinn og bara persónulega bara Ég reyna að gera hvað sem ég get til þess að hjálpa liðinu til að vinna eins marga leiki og við getum og svo kom okkur í gott sæti fyrir úrslagakeppnina. Ja, nú er það alveg þekkt staðreynd í þessu, við höfum séð þessa kappa Jón Arnór og fleiri, búin að vera úti lengi. Þú ert búin að vera úti samfellt núna já, í hve langan tíma með háskólaárunum? Það eru komin einhver góð 6 ár. Þannig að þetta kannski bara fínt tímapunktur að koma bara heim til mömmu og pappa og fá góðan hátíðismat og svoleiðis og bara núllstilla kannski. Er það kannski bara gott gameplan? Já, það er alveg gott gameplan og veist, ég væri ekki að því að gera þetta eða það væri ekki fínt og deildin er alltaf miklu sterkar heldur en hún var en í gamla daga þannig að augun frá Evrópu eru aðeins að líta öðrisi á íslensku deildina og eins og ég sagði það er náttúrulega alltaf markmið að komast á hæsta level sem ég tel mig geta komist á þannig að það er bara að sjá hvað gerist. Og sjálfsögðu er hæsta levelið er náttúrulega bara NBA. Er það að loka takmarkið þannig sé? Já, NBA eða Euroleague myndi ég segja væri svona draumasta eftir að enda á. Og hvað, fyrsti leikur á móti grönnunum í Keflavík, hvernig leggst það í þig? Bara frábært, það er aldrei skemmtilegri leikir heldur en að spila í Keflavík í Sláturhúsinu og það er alltaf góð stemming á Keflavíkingunum, en maður það bara að sjá þessa Grindvíkinga koma og matcha sömu stemmingu í stúkunni og hjá Keflavík og vera svona sjötti maðurinn okkar. En ég held að við komum bara klárinn í þann leik eins og hvernig annan leik, en auðvitað er þessi rígur alltaf á milli Keflavík og Grindavíkur og það verður bara líf og fjör að fara beint inn í þann leik. Sko. Jóhann, þetta eru sannkallega risa fréttir. Hver eru þín svona fyrstu viðbrögð? Fá Jón Axel til Grindavíkur heima að hagana? Ja, ég nú búin að vera með í maganum síðan einhvern í maí, þannig að þetta svo sem fá að gerast ágætlega og svo sem ekkert eitthvað nýtt fyrir mér, en jú, risa fréttir og loksins staðfest að náttúrulega vera með og þetta er náttúrulega bara risastórt, ekki bara fyrir okkur sem lið, heldur bara félagið í heilsinni. Ykkar takmörk Grindavíkur fyrir tímabilið, meni að þau hljóta kannski eitthvað að breytast við þetta, eða hvað? Já, svo sem ekki skilur við. Við náttúrulega erum bara með ákveðið plan í gangi og sem við verum að vinna út frá og það heldur sér alveg. Þetta er liðið okkar sterkara með þessari ráningu. Það er klárt og hérna, en við svo sem erum ekkert að fara pólana innu en innu. Við höldum bara okkar striki. Og er svona hugsanlega óþægilegt fyrir því sem þjálfara að þetta þú ert svakalega leikmann og þetta á hann heima í einhverjum stórum deildum að ef að kallið kæmi, er þetta óþægileg staða eiga við? Nei, sjálfum sér ekki, þetta er bara hvað sem maður sættir sig við og bara gerist það að það gerist en það er líka bara okkar að búa því þannig umhverju sem hann vill vera í og hérna, þannig að ég er erfitt með að hoppa á eitthvað sem að ef eitthvað berst, þannig að Þetta er líka bæði bara áskorun og svo bara, já, þetta bara hefur sinn gang og gerist eða ekki, þá er það bara þannig.